People are saying this is grace, like May Edochie, she is pulling that weight, and this woman, she is not stopping anytime soon. No be small thing. We dey on our own, and this woman, she come make a public special announcement. She come talk say she go dey attend this Valentine dance party. Hey, no be small thing. These people wey come dey do this particular dance, so na Lekasi come dey organize am. No be small thing, my people, because this woman wey be May Edochie, she don dey endorse everything wey go dey useful on her side, and she come dey plead for people wey come support her, people wey dey genuinely love her, to come and also witness this particular Valentine dance party. Hey, no be small thing. The comment section, people were like giving her better accolades. They were saying, "Oh, this woman, so you have this super talent inside you to pull this weight, but you just like stay behind, playing a faithful, beautiful, well-loving woman to that particular man wey no wan respect you. But thank God say you don see the light. Thank God say you don know say your worth dey much, much important, not to only you, but to your kids and people wey come dey around you, wey dey give you genuine better support." My people, no be small thing. I just dey come dey observe, and I also told myself say, you see this better good news o, e no go pass me by. Make I bring am here, make una see as e be, because e choke well well. I also gather some of the comments wey una go read and get satisfied within una say Gistmonger dey try dey give una better aproko as e dey hot. But before we dive right into the video properly, una know the usual thing to do. Abeg, ejo, I dey beg. Please make sure you subscribe to my YouTube channel, turn on the post notification for more update on this channel. And after watching my video, e come touch your heart to share, kindly share and also recommend this amazing channel to your friends and loved ones. Tell them say na here e dey happen, because e dey give ogbonge better gist 247. Now, May Edochie come talk say that she is going to attend this Valentine dance party, and this Valentine dance party, the people wey come dey organize am na Lekasi. Okay, she come make that announcement on her Instagram page, and people come dey pour out their minds. Okay, get ready, let us read some of the comments wey Gistmonger capture, make una see as e be. Then Gloria Nwokedi come write, "The queen, the queen." Then this person come talk say, "Where is the venue?" Okay. Then this person come talk say, "Jisike nwanyị ọma," which means, "Please keep on pushing, beautiful woman." My everyday crush, we love you, Asanwa. Keep the fire burning. Jehovah got your back. Hashtag Team Queen May for life. Much love, nwanyị ọma. I am with you 247. For your matter, we die there. Hey, this person, e don carry the stanship on her head o. She come talk say, "Nothing wey go separate me from May Edochie. Nothing wey go separate me from not supporting this woman, because na here we dey and we dey for life." This person come talk say, "Shine on." Then Extreme Fashion 91 come write, "Please, ma, check your direct message." Then Queen Lucy come write, "It's gonna be lit. Lagos, make una get ready because it is going to be lit." People are already planning o. Some people are already planning this, like, they are planning it together with May Edochie. Like, guys, this is just to show you the amount of love that people are heaping on top of this woman's head. E no dey easy o, e no dey easy. But me, I love better things o, make better things dey come my way. Now, moving on to the next comment. This person stated, "My Queen May, lots of love this Valentine's and God blessings to you and your children." Then people wey come dey support May Edochie, their name na Friends of May U Edochie. They come talk say, "Love emojis, fire emojis, we love you, this woman, the queen herself." Then this person stated, "Queen May, much love this Valentine. This is just a phase that will bring you blessings." Una know say Valentine period o, na season of love o, show love o, appreciate love o, so that love can actually come your way too. Then Gentle come write, "The queen of all queens." Juliet David 9440 come write, "Na so life reach o, enjoy yourself while others keep working hard for the man, family to love her. You are already loved by millions." I know say people wey love this woman dey plenty. I know for sure, like, I know very well this woman, she get better people wey love her like say tomorrow no dey. Then this person stated, "Never ever settle for less, especially with people you truly and genuinely love. Never." Hashtag positive mindset, word for Friday. Okay, then this person stated, "Wish to be there to hug you so tight. I love you so much." Chioma come write, "Will you dance with me?" Then this person stated, "A queen and more, we dey for you." Then this person come write, "We are outside." The time never reach o. The time never reach. And the date of this particular event, I think it was on 14th, yes. So that time, una go dey outside with May Edochie, party with her, enjoy with her, okay? Now, this person stated, "Love emojis, you are loved, my dear. I am backing you up with prayers, both spiritually." No be small thing. Abeg o, these were a few comments wey I come capture. Wetin you fit talk about this matter? Wetin you wan talk? Okay, write it down in the comment section as usual. Do not forget to subscribe, share, and also give this video a huge thumbs up after watching. Do not forget to recommend this amazing channel also to your friends and loved ones. My name is Gist Monger. Till I come your way again next time. Take care and bye bye.